Jaho ya nyara koba gwasuri wabene ase umborobiri bokweneke buno nyara koba gutenera Ndizi TV. Walter Bigingi nere umutenerio monene usomo manager monene w'igetaseni kya Ndizi TV asabaga kwariganiwa bene ritkuria rero nabarari kuri wese getaseni kiga abubari ira yogo cyako bwatrana nere nabo igo bosirana asoko ene kyabuna emirobire mekirano yaberege gwikirayo mwancho murgereri nabo igo obokoreri bwa Ndizi TV bwabere bogokina ase ebirongo binde ananaso mwako yega 2024 amo nemyakende ekobwati asichinga kecho bingina na abaga kolia eira yogo chia kweru asobokoreri bwaye na kwenekia onsi aberega wikirana aso kubwatirana Moriki oito job mangi na nyara koba kwarigania oroboti oru na gusanga muna intwe Nigo yaba omochengo omonene ekero abakori emirimo bege station kya Ndizi TV baba bakwarigania manager omoya Walter Bigingi uyora chikoira libagalio kabeire manager omokoro John Kebati sama tuko makeiga maega tuanyara wako kweli gochia sumu manager Ndizi TV o wanatokoro ka former John Kebati na leroiga nigo toreno mogoko sana tuamwariganirie manager omoya ase egeka wana tabere tokra emirimo tutubati manager kolende na yaringa challenge ani gakorekana chinga kicho musangerekano bo mweri bumotyenyi o January omusangerekano oikeranwa na ba director ba Ndizi TV wetera ase omutandao nabo igo abakori emirimo ba Ndizi TV abo baikirana ase abisi ekyo ensemo y'abakori emirimo ba Ndizi TV abo bali abararia nabo igo abo bakoreta ebipindi ao mbate banigo bali n'omogoko omonene ase okomwarigane na goteba mbachikwerwa kumubwatesia. Kwetu ni furaha kama familia Ndizi TV kumpata manager mgeni na tunamkaribisha bwana Walter, karibu kwa Ndizi TV. Tuna look forward kwa wetu kushirikiana ili tuendekeze kazi na tunashukuru pia Mungu kwa kupata manager mgeni. So believe new beginning with new ideas. Zero mchaka nobo mwaka nabo igoto nero manager moya tenga omwakoyo aria asayo minto Kebati konyora aikire Ndizi TV no minto Walter ndo chino musacha omokebwe chinguru nere kubwatira legaiga na gochimotwe Ndizi TV ngochire komesa kolengana muna okugania kwa inokole muna baligiria ba Ndizi TV and that kubashwa audience itonga ndochikogendera kuba totenene na kuba obwansi bwo Gusii na tolenga Ndizi TV na obwansi bwo Gusii with the new manager okoleta aspect and experience yekenge as a managerial position ndochikobashwa nga ndochikogendera kora emirimo bya abo yokobayenekeria emirimo yemiya ensemo yaye manager omoya Walter Bigingi naira neliambia mono as okwariganirwa anyora igaso bwenga na washukuru wafanyikazi wenzangu wote aso kongarigani kwa beni na igure liberalia yo kwarigani kwabo ase arua eira gochikobwaterana n'abakori emirimo ba Ndizi TV kuyekinia goikira ekerengo kende really work tutakuwa kazi yetu sisi wote tobwaterania tusuki Ndizi TV gocha sebirengo media the audience also the consumers agumura abagirira baito mutagetemo moyero rasere na going forward tutashirikiana kwa kila jambo ambalo tutakuwa tukifanya so that tobeke Ndizi TV even ambaye amusagenda rekwa ambaye amuna konyere chechetai maga yoko mwarigania manager omoya nigo bono Ndizi TV irachikobeka emeroberio emeikiranu elinda kweneke nkogendera kolbare koba namba emo ase station chonsi chiki Gusii chechi TV korwa samagacho a New Brighton apartment agotoka ime embassy account ya Kisii ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.